grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo. And so this is Christmas For weak and for strong For rich and the poor ones The war is so long And so happy Christmas For black and for white For yellow and red ones Let's stop all the fight A very Merry Christmas And a Happy New Year Let's have this a good one Without any fear. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. A todos quiero desearles siempre felicidad es un gran presente. Es el momento de que gocemos mucha paz. Vengan a cantar. Vivan contentos, vivan felices. En el amor un dulce sentimiento. Cantando voy para que me escuchen. Verán tiempos de amor y paz. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. I nos t'ei atrobe un bia mas ku otro edishon di Simplemente Antonieta. Pa mi naturalmente ta un honor i un placer i tambe naturalmente gradisido na e publico ku for di dia nos a kuminsá day one te ku e dia djawe kasi nos a serka hasi un aña semper bai sala di nos studio, Studio Kontentu kompletamente yen. También pa mi ta un placer naturalmente. Awe otro tópiko interesante, kiko kon bo ta deal ku ora bo haña bo den un situashon ku nèt e temporadanan ku nos ta drentando aki bo a pèrdè un ser kerí. Esei ta bai bira e tópiko awe den e programa Simplemente Antonieta! Ta simplemente Antonieta! Un dama ku brillo. Ta simplemente Antonieta! Un dama ku brillo, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, Hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kora bate ki pif, ama bai, paf, kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno y yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te I nos chikí. stay E ta back, stima su nos stay kultura, back ku simplemente Antonieta. I nos ta kuminsá mesora un kaso lamentabel, un kaso tristu, pero nos tin señora Sheila pa konta nos kiko ta bo kaso. Señora Sheila? Felis anochi. Papia un tiki mas duru. Sí, felis anochi. Mi ta yama na tur ku ta presente. Ami ta mama di e mucha homber ku a perde su bida Pasku anochi. Bon, mi ta aki nanan. Mi a wòrdu invitá ku mi por duna algun palabra òf den loke ku a pasa. Ku tur eseinan e dia ei ku ta Pasku anochi 2021. Mike? Si, mi nos tabata ta nos a lanta e dia ei bon ya. Lo ta pasa henter e dia, nos tabata tin un lucha strekken ku mester a tuma lugá anochi. Nos a presentá na esei. E tabata na kas di mi mama, ke mi no masha leu fo'i mi kas. Mi ku mi mama ta biba serka banda di otro. Nos a kaba di pasa dushi, mi a bai kas. Dado momento mi ta na cas, mi a bay pa cue algun pasapalo mas pa nos por cabe celebra e anochi. Na cas mi di no, na mi cambia maske ta e coy pia, anto pa mi bira bek. Mi a tende un tiro. Pero no ku mi a i mi e kos a kai mi straño pasobra mi ta bisa tin zonido di klapchi tambe eseinan pero esun di e tiru a hasi algu straño den momento ei ku mi persona. Despues di ripiente cambiando mi sapato cu mi tabata tin bisti, mi tabata tende grito keseynan, pero e grito tabata bini di for di banda di mi mama su cas. Anto mi a keda straña ora mi a sali. Mira hopi hende kaba n'e momento ei djis patras di kas di mi mama. Mi a spanta, mi a spanta pasobra mi ta bisa no ta bailamentu, ta gritu. Nos tabata tin DJ, tur eseinan toka, anto mi ta tende ku e muzik tambe a stòp. Gritamentu, ke tu bai? Gritamentu, hai, hai, hopi yoramentu. Mi ta bahando mi stupi di kas pa mi sali na kareda pa mi tambe yega na kas di mi mama pa mi mira kiko ta sosediendo. Mi ta topa e persona ku a kaba di likidá mi yu. Ya, ta ta un momentu hopi straño pa mi. Si ta bo amigu bo tabata huntu kuné, abo ta na kareda dikon n'e momento ei ama bira mesora puntr'é pasobra mi a topa e. Ta kanando ta bin, ni koriendo, kanando ta bini i no spantá tampoko. Ma topele ta bini, mi a puntr'é kiko e gritamentu ei ta. Anto ami no por a komprondé, pasobra gewoon mi kurpa kuminsá tembla sin sa kiko ta pasando. Mi kurpa kuminsá tembla, el a bira bisa mi, Pito, bo yu ta benta ayabou. N'e momento ei m'a kuminsá kore pero mi ke yega, mi ke yega pa mi mira ku ta manera el a bisa mi bèrdat. Despues mi a yega bou tabata bèrdat, tabata mi yu hòmber i m'a kai riba dje i bounan. Bis'é, Lanta, lanta, bo por. Bo tin forsa, lanta. M'a kuminsá yama riba Dios, pidi Dios pa salb'é, pasobra kaminda ami a mira e herida na su kabes, e tabata hopi, kasi e no tabata bei. Ok, awor abo ta e ruman di e víktima, tòg? Kiko a pasa realmente? Anochi, Reggie Vicente. Tabata na momento ku nos tabata para serka e DJ. E tabata para ku su telefon den su man, antombra Nos famianan tabata pidiele pa toka un par di tambú ku el a ku e tin. Bo ruman ta DJ? No, e tabata pará serka e DJ ku tabata na e evento di Loches Record. Na momento ku nos tabata pará serka e DJ, e tabata bezig den su telefon. E gai a yega, e gai a yam'ele, e di kuné bin tende pafó. Ora ku el a kaba di buta e kantika, el a sali bai pafó. Na momento ku el a sali bai pafó, mi a tende un kimen ni sinku minüt, kimen bo por bisa ni un minüt pasá. Ora ku el a sali bai pafó serka e gai, nos a tende un tiru zona. Mi primo a grita ta klapchi, mi di no, e koe no a zona komo un tiru di klapchi. Tur hende kuminsá kore bin paden, ami a kuminsá kore bai pafó. Ora mi a kuminsá kore, mi ta kore, mi yu a keda bisa mi, mama warda, mama warda, mama warda. Mi di kuné, warda dikon? E di mama ta pito ta bentá eibou. Mi di kuné asina ki. Ku warda. Ora ku m'a yega haña mi ruman benta e bounan, m'a kai riba dje. M'a keda bis'é, Lanta, lanta sesi wega, lanta fichi bounan. Lanta, lanta, bo por lanta, lanta fichi bounan. Pero kiko a pasa e ora ei? Dikon e hende, kiko a pasa ku el a wòrdu tirá? Kiko a pasa? Bon ya, nos tampoko no a komprondé Di ki manera mi yu a wòrdu tirá ku e ta bisa ku ta su mes amigu? E no kier hasié òf e palabra ku el a usa e no ta tin falta. Nan tabata amigu di otro? Amigu, si. Anto dus manera mi ta komand'é dje ruman e ora ei, e amigu a bin yam'é na kas, keme kaminda e tabata ta. Anto el a bai serka dje. El a sali bai pafó serka dje. Anto na momento ku el a sali bai pafó serka dje, el a saka e kos mustr'é. El a saka e pistol mustr'é. Si. Anto mi no sa di ki manera e bala a sali. Asina nos a tende e tiru, despues tur hende kuminsá. Un bala so a sali? Si. Un tiru. Un tiro so. Ta Pero. Ruman tin presente tambe? Mi ta kere laga nos ban un korte komersial pa nos por komprondé e kaso mas mihor den simplemente. Antonieta. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. E Bertha, bo no sa unda m'a cabesal. Omni, e nan tin set di cama, television, stoof, frigidel, wasmachine, anto na bon prijs. Anto un dje cosnan no lo cay bon p'e luna aki. Ki ora, bon dia, di parti Omni. Omni? Ay, danki schatje! Ay, no tin riba Omni. Omni ta un so tin. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí, e ta stima su kultura. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí, e ta stima su I nos kultura. stay back, nos stay back ku simplemente Antonieta I nos tin Tishani tambe ku ta ruman di e e víktima huntu ku nos, anto pa nos por tene tambe su vershon. Tishani danki pa ta huntu ku nos awe, konta nos ki ta lokual ku abo a mira, kiko a pasa realmente. E anochi ei. E mic. E anochi ei nos tabata tin un fiesta di Pasku. Ku loutjes trekker en zo. Tur kos ta gewoon oké na e fiesta. Na momento ku e fiesta kaba algun famia di nos a bai kas. Nos tabata gewoon sinta den kurá di mi wela ta gewoon skucha kantika pasobra ta tin un DJ ta toka. E persona ku a tira mi ruman a yega pafó i mi a bira bisa mi ruman ata e gai eifó el a bin wak bo. N'e momento ei nos tur a lanta e ora ei bai pafó i ora ku nos taba pará pafó gewoon tur hende taba gewoon para papia para papia hari en so mi ruman a pidi e DJ pa toka un tambú mi ruman muhé a pidi e DJ pa toka un tambú n'e momento ei el a bisa mi ruman homber laga mi wak ku bo por baila mi ruman homber ta toka doi tambú. Nan a kuminsá baila, mi ruman a bis'é, No, bon por baila, toka so bo por toka. Nos ta nos ta gewoon pará ta papia, ta hari. Despues di esei mi ruman a bisa mi pa nos bai saliña. M'a bis'é ku mi tin ku bai hiba mi yunan promé serka mi suegra. El a bisa mi, Bon, bai bai buska nan. Dus tabata pará ami, mi ruman, Tata di mi yunan, mi otro ruman muhé i e persona ku a lòs e bala. Mi a bai paden, bai ku e mi yu, nèt mi a hisa mi yu bot'é den mi brasa, kanando ta bin bèk pafó, mi a tende e tiru zona. Ora ku mi a tende sei zona mas spanta, pero mi mi primu a bisa ku ta un klapchi, anto mi wela a bisa ku un klapchi no ta zona asina. E ora mi a sigui bai pafó paso Mi no a komprendé kiko ta e kos ku a zona. Na momento ku mi ta saliendo pafó, mi ruman muhé ku ta para einan nan tabata koriendo ta bin paden i e tabata yora. Dus e tabata manera purba di grita, pero e su stèm no tabata sali. Mi ta puntr'é, Kiko a pasa bo? Kiko a pasa bo? Anto e tabata gewoon mustrando mi pafó. Mi a kana bai pafó, nèt mi ta kanando ta bai pafó, Mi a mira mi ruman drumí ei bounan i mi a mira e persona ku a lòs e bala a sali kore bai. Mi a bai serka mi ruman, mi ta manera purba papia kuné, puntra kiko a pasa, mi a bira puntra tata di mi yunan kiko a pasa, e ta bisa mi ku e no ta e no e mes no a ripará kon e kos a bai, dor ku e kos a bai asina lié, pero e gai a saka e e arma i el a mustra mi ruman. I mi ruman a bis'é, No a sibi ke koi ward'é koi. Na momentu ku mi ta suponé ku el a bai ward'é, nos no por, nos no sa di ki manera un bala sali i a kue mi ruman nèt riba su wenkbrou. Dus no ku nan ta tin problema ku otro. No, nan no ta tin problema. Nan ta bon amigu di otro, te mete un kos a bai robes. Nos niun no sa kiko a bai robes, pero tabata ta dos dia, no, tres dia promé ku Pasku ku nos tur a bai sali, dus huntu ku e gai tambe. Anto e gai a puntra mi ruman, ya, mi ruman a bin fe Hulanda, anto e ta un gai ku semper ta gusta bisti su pañanan nechi en zo. I el a puntra mi ruman si mi ruman lo por a fi'é un blusa di Daily Paper. I mi ruman a bis'é no, ku eseinan el a paga muchu semper ku e por fi'é kualke un otro. I el a rabia, el a bisa ku e no ta bai mas. Anto nos a drecha pa nos sali, despues el a app mi ruman bis'é pa pasa busk'é na buurtcentrum. Dus mi ta kere e no tabata ok pasobra e no haña e blusa ku e tabata kier a bisti. Nos a sali pa top'é na buurtcentrum. Despues di esei, ora ku nos a yega Saliña, e tabata tin un outo, òf nan, mi no sa outo di ken el a fia, i e ku mi ruman a bai den e outo. Nos a keda apart. Tabata den kareda di mitar di tres di mardugá, asina ku nos a bin kas bèk, nos a sinta riba stopi di mi mama. Ta warando mi ruman yega i ora ku mi ruman a yega para ariba na e farel, el a baha bin, dus el a baha for di e outo, anto el a dal e port di outo sera. Mi no a komprendé dikon pasobra nan ta gewoon bon ku otro. Dus el a dal e port di outo sera, anto el a baha bin abou, mi a puntr'é ke a pasa bo? El a bisa e nòmber di e gai, anto el a bisa. E gai ei a rimata mi. Mi di kuné, Kon asina? E di esaki pasobra e tabata kore outo asina duru i den e bògt el a, des na momentu ku el a bai pa lora dor ku e no por a kontrolá e outo, e outo a yeri bòltu ku nan. Anto p'esei el a rabia ku e gai. Anto despues di esei nos no a mira e gai mas. Tabata ta Pasku anochi ku despues nos a mira e gai. P'esei ora ku e gai a yega Mi a bis'é, E gai ta ifó pasobra nos yu no a verwachté dor ku mi ruman tabata rabiá kuné. Dios si ta da tur e kos. Pero ora ku nos ta pará pafó ta papia, tur hende tabata gewoon okey ku otro, dus tur hende ta gewoon pará ta hari. Pero e momento ku e kos a pasa, e momento ku e kos a pasa, e gai a bin bisa bosan kiko a pasa, e mes a kiko tabata su splikashon pa ku bosnan, Epa, mi no ta por a yuda, bala a sali for di e arma. No. No, el a sali na kareda mesora. E a sali na kareda bai. Sí, el a sali na kareda bai i despues ku tur kos a pasa ku nos ta manera bezig ku mi mama pasobra souiso e kos a tabata un gòlpi dopi duru pa mi mama. Mi mama tabata un tiki mi no sa kon splika pero e no tabata ok i e tabata keda manera asina aki henter henter ora anto e tabata bisa ku E gai a pasa bis'é, Bai wak bo yu benta ei bou. Dus nèt mi mama ta sali, e gai a kore pasa dilanti mi mama su kas i mi mama puntr'é kiko a pasa. El a bisa mi mama, Bai wak bo yu benta ei bou. Anto mi mama ta keda, Bai wak bo yu benta ei bou. Asina el a bisa mi, Bai wak bo yu benta ei bou. Dus mi mama keda ripití e kos i mi ta manera si tabata per ongeluk, dikon lo bo bisa algu asina? Dikon lo bo no para i bisa sorry e no ta e tabata per ongeluk of whatever it is pero despues di esey despues di dos ora nos a tende cu el a bay entrega su mes y na momento cu of siguiente dia cu polisnan a bin haci investigacion keseynan. Nan a bisa ku nan no a haña e arma di kandela i e gai a bisa ku ora ku e tabata kore bai kas den su spantu el a tira e arma di kandela den un mondi. Nan a bin kuné e siguiente dia riba seru pa buska e arma di kandela ku nunka mas a paresé i el a bisa ku e arma di kandela tabata di mi ruman hòmber. Anto na momentu ku e polisnan a bin Puntra ami algun pregunta i nan a bisa mi esei. Mi a puntra nan si si e arma tabata di mi ruman bu dikon e no a paresé. Pasobra eri mi mi por maginá mi ku lo bo haña fingerprint riba dje ku por indiká ken tur a mishi kuné òf di ken e ta òf whatever it is. Nan a bisa mi ku nan mes no ta bezig ta komprondé henter e kos pero al final E arma no a aparesé, no tabata tin ningun prueba, mi ta kere prueba sufisiente pa por a, mi ta kere dun'é e kantidat di, dun'é un, hoe zeg. Kastigu? Kastigu, ya. Dikon kuantu tempu el a keda será? El a keda será nuebe luna. El a keda será nuebe luna, despues di ei el a sali, e tabata na su kas volgens mij un luna of zo, anto despues djei el a bai biba Hulanda. Anto esei e fecha tabata ta riba un Pasku? Sí, Pasku anochi. Anto kuantu aña pasá nos ta papia di dje? Tres aña pasá. Tres aña pasá. Of e aña aki december ta hasi tres aña, sí. Anto kon bosan ta bai, kon bosan ta a deal durante dos aña I e aña aki ku e situashon ku e ruman hòmber òf e yu mas chikitu no t'ei mas. Oh ya. Den nos ku nos mes, mi yunan, mi rumannan, mi mama tambe ku ya. Pero Sheila, abo ta e mama, bo ta sinti bo ku Ba pasa derover, baya, ba papia ku un sikólogo, ba. Sí, m'a bai den man di sikólogo, mi tabata ta kasi sinku luna, mas o ménos, i despues ku mi mester a bai bèk, el a, e sikólogo a yama mi i bisa mi ku mi no tin mester di mi mas, pero. Tampoco mi no a comprende, pasobra mi ta bisa ainda mi tabata hopi. Psicologo mes mes baña? El haña psicologo mes? Sí, psicologo mes. E rei, bon, despues mi a sigui asina, mi a sigui bai, mi a bai mi trabou bek, despues di un par di luna. I bo sa einan mi a kuminsá sinti mi un tiki fuerte, bo sa bo ta sali ke men mi ta uit mi mes, ke men mi ta bai trabou, mi ke ta bezig tur momento pa mi no. Kon abo ta deal ku e situashon awor aki? Despues ku tur kos a pasa, mi a bai bèk Hulanda. Abo no ta bibando na Kòrsou? No, ami ku mi ruman hòmber i mi otro ruman muhé nos a bin Kòrsou bin keiru. Nos a yega dia dies, mi ruman hòmber a yega dia cheskuater. E no nos no nos no tabata tin intenshon di bin Kòrsou dor ku tur kos tabata riba man. Nos mester a bai Parijs, nos a bisa ku nos ta bai abri aña na Parijs. Anto despues di ei tabata tin un dia ku nos tur ta sinta den mi sala i m'a subi riba tui i m'a mira ku tur e prijsnan di ticket pa bai Kòrsou a baha. Anto mi ta kere komo un bon yu un yu Kòrsou tur hende ke ta pasa desèmber na Kòrsou. Dus e ora ei nos tur a bira asina kontentu pasobra nos a haña tòg e chèns pa bai. Kon abo ta deal ku e situashon? Bon, na momento ku e kos a pasa, mi tabata ègt sali, distraí, pero tin kaminda mi ta bai, mane ora mi sali pa mi bai por ta un tambú òf eseinan, kada bes mi mente ta dal. Paso e ta e ta asina contento pa mi bin bin apoy'é dor ke tabata toca den e grupo di tambú. Anto cada bes ku mi mira e bashí ora mi bai tambú mi no por controla mi ta ègt manera keda para den un lòk keda pensa manera di bèrdat e kos aki ta paso. Gewoon mi no por a kere ku e kos a bai asina lié, asina anto ku e bashí a keda manera di ripiente. Anto un dia ku mi a bai tambú, e meneer ku e ta gusta pa kanta a yega serka mi a di ku mi, Bo sa? Bo ruman tabata ègt atmirá bo den skondí ora bo tabata baila p'e ke tabata toka. Anto mi di kuné, Bo sa, mi no ke tende e koi. Mi no ke tende e kosnan pasobra e e e ta e ta gewoon kibra mi. E di, Ánimo. El a bisa mi, Ánimo. Mi di kuné, E no ta fásil. Den un palabra pa abo ta e e ta fácil pa saké i bisa mi. Pero pa mi pasa over di kada bes ku mi ta bai un toká pa mi bai apoy'é entusiasmá ante e mes ta bisa mi na momento ku e no tin kos pa yega bo por pasa buska mi ku bo outo pa nos bai asina ami tabata bai be e ta bisa mi bo ta bai bin bèk mi ta bis'é si mi ta bai bin bèk. Asina nos tabata drai, e tabata tin ora bisa mi, Wak pa bo no keda sin bin tal dia, pasobra e sa ku mi tabata ègt gusta tambu. Vivian. Danki pa e oportunidat. Danki pa e oportunidat un bia mas. Loke ku mi por a saka afó for di e historia pa ku e señora, mi ta desea hopi forsa. Loke ku mi por mira ku e señora ta hopi tenshoná si. Ainda ku kisas lo ta bon pa e por asistí na yudansa profeshonal pa bai riba e parti traumátiko ku el a pasa den i ta pasando den, pasobra tin bia nos ta bisa e kos a pasa pero e hende si ta bibando e kos ei bibu ainda. Pa ku un situashon asina ki bo mester imaginá bo e fecha ei ta un fecha simbóliko ku no hende no ta lubidá mas. Ta momentonan ku famianan ta reuní, tin hopi simbol ku ta buta e personanan aki keda rekordá nan ser kerí, por ta e tambú, e músika, e e lootjestrekkers, tur e partinan ku nan a pasa den ta momentonan ku e hende ta keda rekordá. Anto esei nos ta bisa un langdurige, manera na hulandes, un langdurige impakto ku ta keda tuma lugá riba mente, selebro di e personanan aki. Loke ku ta hopi importante pa kada ken tur hende ta verwerk e parti di luto aki na nan sistema, pero nos no tin ku Desbaratá e momentonan chikitu ku un hende por ta kisas no ta papia pero sí ku e kos ta komele di paden. E ta un impakto hopi grandi. Vivian komo sikólogo abo ta sinti ku e señora mama a pasa over? Bo ta sinti mirando Su manera di expresa cu e ta cla. Loke cu mi por a mira y y analisa ta cu e señora a manera nos tur como ser humano ta usa un survival mood pa nos sigui anto esey e señora tambe haci pero ora nos ta anlisa cu mi por mira e body language e manera cu e señora ta asina tensiona nos por conclui que no a pasa over di e trauma ainda. Señora bo ta kere bisa algu señora Sheila? Sí, e ta di bèrdat ku mi no a pas'ele i hamas lo mi por pas'e pasobra e ta un doló, e ta un yu. Anto mi no ke pa e kos aki toka niun mama. Di min pa ta sintá kaminda mi ta aki pa duna e Historia. e historia aki. Mi ta kere, bo ta kere bisa algu, um? Loke ku ora nos komo profeshonal bisa pasa over, no ta nifiká ku bo ta lubidá e situashon. Pasa over di un trauma ta bo mester maginá bo ku bo tin un doló asina profundo na bo kurason ku ta asina pisá i bo ta sufri pa e kousa. E sufrimentu i e doló ku ta kome ei, esei mester wòrdu verwerk, esei mester wòrdu prosesá. Pasobra lubidá no mayor, no mama ni no tata lo no por lubidá nan yu ku nan a trese na mundu. Mi ta kere ta bon nos ta ban un rato pa nos korte komersial i ora nos bin bèk nos tin nos preguntanan den públiko den Simplemente Antonieta. simplemente Antonetta. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen hun items uit Indonesië en Europa. Waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrente. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Mhm, sin cora bate aki, pif, ama bay, paf, corda yama Great Jobs awe mes, puf. Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te Y chikí. nos tin bek y nos ta cuminsa mesora cu parti. di e pregunta, nos un persona te ariba aya, si? Mi kier a puntra e señora, e señora ta bisa si e ta un kos no ta difísil, ami tambe a eksperenshá un kaso asina, pero no tabata Pasku, tabata e kuaresma, e promé dia di kuaresma, dus despedida di karnaval, anto e ta pasa dies aña pasá, dus te ainda e mama ami ta prima eigenlijk, pero e ta manera un yu sin doló pa mi, nos no por forwerke. Anto mi ta puntra mi mes, kon señora, tres aña, no a pasa tres aña ainda, kon señora, kiko señora ta hasi pa tòg purba di forwerke? Bon, tin momento òf mayoria momento mi ke ta mi so, mi so pa mi keda yora, yora so i hasi pregunta, pero puntra ke mi ke mi por puntra kiko a pasa. Anto mi ta kuminsá kòrda fo'i su chikin te na su binti aña. Anto kontentu, kontentu, un mucha hòmber kontentu ku hopi rèspèt, hopi rèspèt, tur hende tanta, tio. E mayornan di e persona ku ta amigu di bosnan ruman yu. El a aserká bosnan, bos a papia ku nan? Niun momento. Bon, e manisé, e manisé di e suseso a presentá dos, mi ta yama tanta, si. Ta kere ta tanta of prima di e mama of kesina. Pero n'e momento ei nan a yega riba mi, mi a puntra, ke a pasa? Ke a bai robes? Kiko a pasa? Mi tabata puntra nan, kiko a pasa? Pasobra n'e momento ei mi no a komprondé nada. Mi n komprondé ku ta mi yu a bai den e waya di morte ei. Abo por bisa algu? Mi no por, mi no por a komprondé. Mi mama a laga nan drenta paden, nan a papia ku mi, asta mi a brasa e dos tantanan ei di e mucha hòmber ei. Pero mi no sa ku ta di doló òf Mi no sa kon bin m'a brasa nan. Despues un ratu nan a papia ku mi, nan a sali bai. Despues mi no a mira niun di nan mas na kas. Siguiente dia ku tur kos ta pasa, mi amiga ta primu di e persona ku a mata mi ruman. Siguiente dia mi amiga a app mi i el a puntra mi si si nos ta haña ta ok pa e gai su mama por pasa. I n'e momentunan ei mi mama no tabata den su mihó momentu i e no tabata ke pa tin hende rondó di dje, nit eens hendenan djaserka. I mi a bis'é ku na e momentu ei mi no ta kere ta e mihó momentu pa pasa. Dus si por despues lo lo ta ok. Despues ku mi a kaba di bis'é esei, su mama a bini i su tanchi, dus mi amiga su mama i su tanchi a bini i manera mi mama a bisa nan a pasa serka mi mama i e pregunta di nan tabata ta kiko a pasa. Na momento ku e tanchi a kaba di papia ku mi mama, el a bin bèk pafó, el a brasá mi, pasobra mi amiga su mama tabata komo mi mama. I el a brasá mi i el a puntra mi si mi tabata, si mi a mira kiko a pasa. Mi a bis'é e kos a pasa nèt momento ku mi a bai paden. I el a bisa mi ku e no ta bezig ta komprondé, pero Whatever it is, maske e no ta fácil e ke pidi pa pordona e gai, dor ku e gai tampoko no, segun nan of so, no sa kiko ta loke ku a pasa presis. Um, tabata ta dia ku a dera dia ku a dera mi ruman, um, mi amiga um, despues ku despues di mor despues di entiero ku nos a bai bek na mi wela, um, n'e momento ei mi a sinta besef ku Mi tabata tin mester di mi amiga n'e momento ei i e no tabata tei pa mi. I e kos no tabata sinta okey serka mi, dus mi a bai papia kuné i mi a bis'é ku mi no mi no sa kiko ta e motibu dikon bo no a bini e entiero di mi ruman, pero lo mi haña lo mi haña great di tabata tin bo komo un sosten pa mi, pasobra bo ta mi mihó amiga. I el a bisa mi ku e no a bini i e ta duele ku e no a bini pasobra e no tabata sa kon mi famia lo reakshoná kontra di dje. I na e momentu ei mi mi no tabata por a hinka mi mes den su sapatu. Mi no tabata por hinka mi mes den su sapatu i einan mi no a mi no a papia mas. Mi primu a bini despues ku Mi a kabi papia ku mi amiga i el a bin bisa mi ku e anochi ku e kos a pasa, ora ku tabata tin polis ku tur kos abou na mi wela, e tabata sinta na faril ariba ta gewoon wak kaya. I el a mira mi amiga su mama pasa bai na kas di e gai. Dus e gai e persona ku a a tira mi ruman. I nanan mi no mi no mi no sa ku mi a komprondé e kos robes, pero mi a sinti hopi rabia den mi kurpa pasobra mi a puntra mi mes ku ki kara bo a bin puntra mi kiko a pasa si n'e momentu ei bo tabata huntu ku e persona ku a hasi e kos. Dus e persona ku a hasi e kos ta e hende ku ta supos di sa kiko a pasa. I Den e rabia ku mi tabata sinti, mi a mi a bira app e mama tambe i mi a bis'é ku lo mi no ke tende nada mas. Dus mi a splik'é loke ku nan a splika mi i ku lo mi no ke tende nada mas. Anto despues di esei nunka mas nos no a a papia ku nan. Nos ta sigui mesora pregunta. Bon, mi tin un pregunta, no pregunta juist, mi tin al ku a pasa den similar ku nos famia. Na prome lugar mi kier a bisa famia Sheila forsa di loke bo sa pasa den, pasobra mi tambe a pasa den un situashon kasi meskos ku boso di 2016, e tabata prome di januari 2016, e tabata e prome morto di aña. Dus, seka nos, nos tabata tin un fiesta na kas di mi homber, Como a pone surprise party p'e. Anto su mihó amigu tabata tei, ta cana rond na cas einanan. Dus fiesta tabata tremendo. Ora fiesta caba, e famianan, e ruman, mi sobrina ta tin un paranda bus nan bai Cairo bin bek. Anto mi sobrino mes cu nan a hinca mata, e no a bai. Dus e no tabata ni na e fiesta, el a bai na ban di cas na un snack para cu su amigunan y nan nan a celebra pa habri aña. Dus na momento cu nan a bai baranda bus, mi tabata na cas pa ruim op, pero mi tabata intrankil, mi no por bisa bo dicon. Pero algo tabata cansa mi. Ma bai subi cama un rato asina pa mi drumi, nan ta lanta mi bisa mi, Hey, nan a caba hinca bo sobrino. Mi di, Ok. Wel, loke cu a pasa ora bo, no momento bo lanta, bo por lanta, bo ta tembla pa bo yega mira bo sobrino benta ahibao nan, no tabata nada facil. Nada, nada, nada facil. Dus pa colmo e e aña ey su ruman hombernan ta teka bin fecha for, ruman muhe, tur eseynan. Ora nos tur por a bay eynan pa yega na e lugar, mi ta mira mi sobrino benta abou, paña tapa. E cos no tabata nada facil. E tabata hopi duro, te ainda bo ta sinti su falta. Cada aña di nobo, vooral e prome dia di aña, bo ta echt cay den otro. Pero un kos mi ke bisa si, ami anto mi ta papá mi, ku ami a malat los. So mi no ta karga rabia ni nada. Mi bisa laga tur kos den man di Dios. Ya, dus e hende pa ami, bo por bisa ku, nan ta bisa bo pordoná pero bo no ta olbida. Pero ta un kos ègt, mi ta bisa bo san hopi duru bo mak mei kuné foral e temporada di fiesta, bo san ta 25, ami ta promé di yanüari. 2016. Ke mende ta bai hasi net nuebe aña. 2025. Dus mi ta papia di mi eksperensia tambe ku no tabata nada fásil. Hopi dor di konsegui ta. Te ainda bo ta sinti su falta, bo ta keda rekordá kada bes di nobo ku desèmber yega, e kos ta keda dal bo. Pero ya, nos tin ku sigui. Bon? Oké, danki pa e aplauso, sí. Oké, mi ta kere sa kon e akusado a defendé su mes ku el a haña asina tiki luna. Mi tin gana di sa. Bosan sa kiko el a papia? Den e rat e mucha hòmber a duna su splikashon. I a ke men di mentira tras di mentira. I ami tampoko no por komprondé kon un hues por duna asina tiki kastigu. Anto na un momento dado e mes a bisa, Anto ami sinta einan, mi ta bisa, mi no ta hues, mi no ta abogado. E palabra ku el a bisa, mi no tabata ke p'e kos bai asina. Anto e palabra ei so Den tur e rat, ke men den tur e ora di e rat, e palabra so a keda, Kon bo ta ke pa bai mas? Ba kita su bida. Kon mas bo ta ke pa e bai, si bo usa un palabra asina? Siguiente pregunta. Bon, hopi di e preguntanan a ser hasí kaba, ke mi a sa ke mucha hòmber tin 20 aña, pero kon, hopi forsa, na promé lugar hopi hopi forsa. Na mi pareser posishon di arma, na mi pareser no mi sa, posishon di arma ta mará na añanan, p'esei ta unu kaba. Ke men di mi ta haña apart ku laga nos bisa e defensa di señoranan Por a laga e kos ei bai di e forma ei, ku el a haña asina tiki luna di kastigu. Fuera di esei tambe, kon señoranan lo bai prosesá kada aña di nobo e 25 di desèmber? Bon, 25 di desèmber semper kaminda el a dal abou patras kas di mi mama. Manera e dia habri mi ta kana bai einanan. Pero mi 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 sa te mi kier sa ku ta inan mi ta hañ'é bèk. Pero no ta bèrdat. No ta inan mi ta hañ'é bèk. Yu ta den shelu. Mi no ta hañ'é inan bèk. Pero tòg tur aña inan mi ta keda bai. Dia 25 di desèmber mi tin ku bolbe bai inan. Inan. Nos tin siguiente pregunta. Sí. No, mi quiero desear Fabiana hopi forsa. Entonces, un pregunta. Si no ta tin niun motivo, no ta tin niun problema entre nan no pelea, so bo matrimonio sangre frio asina, entonces cu nunca nan no ta tin niun discusion ni nada, cu señora no sa kico ta e problema cu el a mata señora su yu? Ami un par di dia promé mi ta bisa mi yu, mi no gusta e gai ei. Ai mama, ta mi amigu. Pito mi no gusta e gai ei. E no tabata komprondé dikon mi tabata bis'é asina. Den e dianan ku el a bin fe Hulanda, mi ta drentando kas, mi yu a drenta baño. Mi ta pasa bai na mi yu su kosnan den kamber, hañ'é sinta na rand di kama kaminda mi yu su kosnan ta. Anto mi ta mira kon el a hala atras, saka tur mi yu su potret di su kètsnan, mi yu su maleta tur na paña nobo. I mi a pensa, Dikon el hasi e kos aki? Dikon e gai aki ta hasi e kos aki? E mesun dia Pasku ei, mainta trempan e gai aki tabata na mi por di kas. Mi a bisa mi yu, Unda bo ta bai awor mainta trempan aki? Mama nos ta bai bin komo amigu di kas. Pero un par di dia promé mi yu a toka den bario mes, den bario mes di Cerro Fortuna. Anto mi yu tabata huntu kuné i tur kos ku mi yu hasi e ta hasi pa e ku e amigu. Tur kos e tabata hasi pa e ku e amigu, e bai tienda, e bai kumpra algu. Mama pa mi kuné. Mama pa mi ku mi amigu. Pregunta? Si. Bo yu tabatin un yu tòg? Anto kon bo san a guia e yu, lanta e yu, ke kon e tata no tin mas? N'e momento ei e yu a kaba di hasi un aña. Anto di mes e ke mama, ora ku e kos a pasa, e mama ku e yu tabata na Hulanda serka dje, anto e a bin Kòrsou pa toka keseinan. Anto ora ku el a kos a pasa, e mama ku e yu a bini Kòrsou pa mira ke men di loke ku a pasa keseinan. E mama mes no sa kon dil ku e e kos ku a pasa i kon nos por splika un yu di un aña ku nan a kabi mata su tata. E tabata puntra pa su tata si tur kos ta keda su tata, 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 tata. Sí, nos ta sigui mesora, pasobra e ora ta bai laga nos. Señora, Pregunta? hopi Sí. forsa, rumannan tambe hopi forsa. Mi kier hasi bo un pregunta. Bo ta bisa bo yu tabata bon mucha of Tanchi, tio, e ta papia ku masha rèspèt. Por ta e tabata metí den algu, por ta di droga, atrako. Bo sa tin biaha e muchanan ta gana hasi malu, anto nan tin mal amistat. Por ta ta yalusí tambe, pasobra e gai ta mir'é ku tur paña nobo, nèchi, anto. Ya, por ta ta p'esei tambe el a mat'é. Mi yu a. Sí, Sheila? Mi yu, dia ku el a bin Kòrsou el hasi un aña na Hulanda. E tabata bai skol, sali di skol, bai trabou. So e tin un yu pa kria. Anto na momento ku el a logra sera algun sèn. Manda buska e mama i e yu. Esei bon ta tur e kosan e ta toka. Ta ña su bon sen di toka. E ta un yu hòmber ku ta gusta spar. Esei si ta di dje. Anto pa e su tokanan semper foi chikitu ta bisa mi, mama mi ta bai traha. Mama mi ta bai trabou. Pasobra na momento ku e wòrdu pagá e ta konsider'é un trabou, ma trape ma gana mi sèn for di chikitu. Abo kere pa nos por ultimo abo kere bisa algu? Riba e señora su pregunta over di e yu. Awor aki e no ta puntra hopi mas pa su tata, pero si bo mustr'é un potret di su tata i bo ta puntr'é ken esei, ta ta bisa ta mi tata. Anto. E ta bisa bo mesora, pero mi tata ta den shelu. Esei ta su promé pregun, promé kontesta. Dos siman pasá mi a bin Kòrsou kuné, mi tabata den avion kuné i el a puntra mi si e avion a lanta kaba. Mi a bis'é sí, nos a habri bentana, mi a mustr'é pafó. Mi di kuné asina ki awor ki nos ta den shelu, nos ta bayendo Kòrsou. E di, Nos ta den shelu serka mi tata? Mi a bis'é, Sí, mami, nos ta den shelu serka bo tata, pero bo no por wak bo tata, pero e sí ta mira bo. E ta chikitu, pero e ta hopi sabí, dus e e ta komprondé basta kos. Abo kere bisa algu pa terminá tambe? Riba e señora su pregunta, dor ku el a puntra ku mi mama tabata sa algu ku e tabata metí den dje òf so, kesina. Mi ruman te asina leu kuminsá e no tabata metí den nada, dikon pasobra semper bai manera si e tin mester di algu di hasi, manera mi frei tabata move hopi den bou kesina. Anto esei tambe tabata parti di su trabou ku e tabata hasi. Ke men di, Asina ku e tin mester di sèn, mi ta bira puntra mi frei mesora, bo por ink'é den trabou? E ta buska trabou. E ke men nan dos tabata ègt bai ku otro, bai bai traha keseinan. Ke men e tabata focus mas tantu riba su sèn di toka, pero e aparte di esei e tabata ku e su jobnan den bou tambe yuda ke men ku algu ku mas o ménos e sa pasobra e tabata bai skol tambe. Anto asina e tabata hinka su dianan den otro, pero mi no ta kere anto si e ku e ta tin e tempu pa bai mete su mes den algu mal. Vivian? Sí, loke ku mi ke trese dilanti segun e historia ta bai ta ku un situashon asina aki tin dos impakto. Bo mester imaginá bo e impakto sikológiko, e trouma ku e hende ta pasa den dje, pero tambe e luto. Dus ta dos dòbel tròbel nos ta bisa esei ta. Anto na momento ku bo tin ku aseptá e situashon, bo tin ku purba moda di pensa, di mes ku yudansa, di pensa ku bo ta den dos impakto pareu. Dus bo tin ku verwerk e Pèrdida, pero tambe kon e kos a sosodé, ku ta bira tòg wèl hopi pa e selebre prosesá su so. Pasobra a tende den un públiko kon bo ta verwèrk, kon bo ta dil, anto e señora a ripití ku e ta bai semper na e lugá di e delikt, esei ta kaminda e kos a sosodé, pero e ora ei si e ta bai einan ainda, Bo mester maginá bo ku e ta bezig ku tur dos pareu ku su selebre no por prosesá ainda. Anto mester tuma tempu, tin kompashon pa ku e situashon, pasobra e no ta pasa djawe pa mañan over di dje. Pero sí mester buska yudansa, pasobra si bo keda kana largu ku trouma, eseinan por tin impaktonan sikológiko riba e selebre ku tin bia tin hende ta asta pèrdè memoria dor di oprimí eseinan. Bon, mi kere yama bosan tur danki, un aplouso pa bosan mes. Danki tambe ku e famia tabata tei presente naturalmente. Danki abo tambe pa e sintonia den e programa. Mi ta spera tur kos bon en ekipo e señora tambe den publico. Mi sa ku no ta fácil den temporadanan nèt spesial di famia pa bo ta huntu preparando pa mira un aña nobo den un situashon asina aki, pero. Loke ku mi por bisa ta ku Dios no ta laga nuende karga un karga ku nan no por soportá. Anto ku e fe ei den Señor, kada un di nos, abo na kas tambe, si bo ta den un situashon, laga nos ban karga e fe ei ku Señor Dios no ta permití nos karga niun karga ku nos komo hende no por soportá. Danki un bia mas, aplauso pa boso mes den Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta, un dama ku. And so this is Christmas For weak and for strong For rich and the poor ones The war is so long And so happy Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal.